Selamat pagi Mas Eko. Selamat siang. Sore. Oh sore. Gimana? Ini mau acara apa ini? Ada dua umpan, Mas. Oh iya. Dua umpan. Iya, umpan apa itu namanya? Ini namanya umpan tempe semblohai. Iya. Ini acara pemancingannya berapa orang? Ukuran 30-an. Oh siap. Ya guys, saya juga mau ikut mancing ternyata. Ini channel YouTube. Umpannya ini adalah umpan, namanya umpan sedeng. Jadi aromanya adalah telur asin. Aromanya adalah amis, gurih, wangi. Nanti kita lihat hasilnya ya. Oke.